Pernah dengar minuman beras kencur yang sering dijual di pinggir jalan? Rasanya segar, sedikit pedas, dan bikin badan terasa hangat. Tapi tahukah Anda, di balik rimpang kecil bernama kencur ini tersimpan banyak sekali manfaat kesehatan yang sudah dimanfaatkan sejak zaman nenek moyang? Bahkan, beberapa kandungannya sudah diteliti secara ilmiah dan terbukti punya efek farmakologis yang menjanjikan. Di video ini kita akan kupas tuntas 10 khasiat dan manfaat kencur untuk kesehatan dan pengobatan, lengkap dengan kandungan, cara konsumsi, dosis, sampai cara menanamnya sendiri di rumah. Kencur memiliki nama ilmiah Kaempferia galanga. Tanaman ini termasuk keluarga Zingiberaceae, satu keluarga dengan jahe dan kunyit. Bagian yang paling sering dimanfaatkan adalah rimpangnya yang beraroma khas dan rasanya pedas hangat. Sebelum masuk ke manfaatnya, kita bahas dulu kandungan penting dari kencur. Rimpang kencur mengandung senyawa aktif seperti ethyl p-methoxycinnamate, ethylcinamate, borneol, camphor, cineol, flavonoid, saponin, tanin serta minyak atsiri. Selain itu, kencur juga mengandung antioksidan alami yang membantu melawan radikal bebas. Senyawa ethyl p-methoxycinnamate merupakan komponen utama minyak atsiri kencur yang banyak diteliti karena memiliki efek antiinflamasi dan analgesik. Flavonoid dan polifenolnya berperan sebagai antioksidan dan pelindung sel. Manfaat pertama, kencur membantu meredakan batuk dan radang tenggorokan. Sejak dulu, kencur sering dijadikan obat tradisional untuk batuk, terutama pada anak-anak. Kandungan minyak atsiri dan ethyl p-methoxycinnamate memiliki efek antiinflamasi dan membantu mengurangi iritasi pada saluran pernapasan. Beberapa penelitian farmakologi menunjukkan ekstrak kencur memiliki aktivitas antiinflamasi dan antimikroba yang mendukung penggunaannya untuk gangguan saluran napas ringan. Manfaat kedua, membantu meredakan nyeri dan pegal linu. Kandungan borneol, camphor, dan senyawa aktif lainnya bersifat analgesik alami. Penelitian pada hewan uji menunjukkan ekstrak kencur memiliki efek pereda nyeri yang signifikan. Karena itu, kencur sering digunakan sebagai bahan jamu untuk pegal, nyeri otot, dan kelelahan setelah aktivitas berat. Manfaat ketiga, meningkatkan nafsu makan. Pada anak-anak yang sulit makan, ramuan kencur sering digunakan untuk membantu memperbaiki nafsu makan. Minyak atsiri dalam kencur merangsang produksi enzim pencernaan dan meningkatkan sekresi cairan lambung dalam kadar yang wajar, sehingga sistem pencernaan menjadi lebih siap menerima makanan. Manfaat keempat, membantu mengatasi gangguan pencernaan ringan seperti kembung dan masuk angin. Efek karminatif dari minyak atsiri kencur membantu mengurangi gas berlebih di saluran cerna. Cineol dan komponen aromatiknya membantu merilekskan otot saluran pencernaan, sehingga rasa tidak nyaman berkurang. Manfaat kelima, sebagai antiinflamasi alami. Peradangan merupakan dasar dari banyak penyakit kronis. Studi yang dipublikasikan dalam Jurnal Farmasi Asia menunjukkan ekstrak Kaempferia galanga memiliki aktivitas antiinflamasi melalui penghambatan mediator peradangan. Inilah yang membuat kencur potensial untuk membantu keluhan seperti radang sendi ringan. Manfaat keenam, berpotensi sebagai antimikroba. Ekstrak kencur dilaporkan memiliki aktivitas antibakteri terhadap beberapa bakteri patogen. Kandungan minyak atsirinya dapat menghambat pertumbuhan mikroorganisme tertentu. Ini menjelaskan kenapa dalam pengobatan tradisional, kencur sering digunakan untuk membantu mengatasi infeksi ringan. Manfaat ketujuh, membantu menjaga daya tahan tubuh. Kandungan antioksidan seperti flavonoid membantu melindungi sel dari kerusakan akibat radikal bebas. Dengan stres oksidatif yang lebih terkontrol, sistem imun bisa bekerja lebih optimal. Manfaat kedelapan, membantu meredakan stres dan memberikan efek relaksasi ringan. Aroma khas kencur dari minyak atsirinya memiliki efek aromaterapi alami yang menenangkan. Beberapa penelitian menunjukkan komponen volatilnya dapat memengaruhi sistem saraf pusat dalam kadar tertentu. Manfaat kesembilan, membantu mengontrol kadar gula darah secara alami. Beberapa studi awal pada hewan menunjukkan ekstrak kencur memiliki potensi efek antihiperglikemik.
Meski masih membutuhkan penelitian lebih lanjut pada manusia, hasil ini cukup menjanjikan sebagai terapi pendamping. Manfaat ke-10, membantu menjaga kesehatan kulit. Kandungan antioksidan dan antibakterinya dapat membantu mengatasi masalah kulit ringan seperti jerawat jika digunakan secara topikal dalam bentuk yang tepat. Sekarang kita bahas cara konsumsi dan pengolahannya. Cara paling sederhana adalah dengan membuat jamu beras kencur. Rimpang kencur dicuci bersih, dikupas tipis, lalu dihaluskan bersama beras yang sudah direndam. Kemudian disaring dan ditambahkan sedikit gula aren. Cara lain adalah dengan merebus irisan kencur segar sekitar 10-15 gram dalam 2 gelas air hingga tersisa 1 gelas. Air rebusan ini bisa diminum hangat. Kencur juga bisa dijadikan campuran masakan atau dibuat ekstrak. Oh iya Sobat Sehat, kabar baiknya, sekarang kamu sudah bisa pesan via online shop produk kencur segar, bubuk halus ekstrak kencur, jamu beras kencur saset dan botol, hingga bibit kencur yang bisa kamu tanam di kebun atau halaman rumah. Caranya kamu bisa klik keranjang lihat produk, atau klik selengkapnya di bawah judul video ini, lalu check out melalui link produk yang sudah saya sematkan di deskripsi video ini. Untuk dosis konsumsi, pada anak usia di atas 2 tahun, biasanya digunakan sekitar 2-5 gram kencur segar per hari dalam bentuk rebusan yang diencerkan. Untuk orang dewasa, 5-10 gram rimpang segar per hari sudah cukup. Pada lansia, dosis bisa disesuaikan sekitar 5 gram per hari, dan sebaiknya dimulai dari dosis rendah untuk melihat toleransi tubuh. Jika menggunakan ekstrak atau suplemen, ikuti aturan pakai pada kemasan atau konsultasikan dengan tenaga kesehatan. Perlu diperhatikan, meskipun alami, kencur tetap memiliki potensi efek samping jika dikonsumsi berlebihan. Pada orang dengan gangguan lambung berat seperti tukak lambung aktif, konsumsi berlebihan bisa memicu iritasi. Penderita penyakit hati kronis juga sebaiknya berkonsultasi terlebih dahulu sebelum rutin mengonsumsi herbal dalam jumlah besar. Ibu hamil dan menyusui perlu berhati-hati dan sebaiknya berkonsultasi dengan dokter sebelum mengonsumsi dalam dosis tinggi. Sekarang, kita masuk ke cara budidayanya. Kencur termasuk tanaman yang mudah ditanam di pekarangan rumah. Anda bisa menggunakan pot atau langsung di tanah. Pilih rimpang kencur yang sehat dan tidak busuk sebagai bibit. Tanah yang digunakan sebaiknya gembur, kaya bahan organik, dan memiliki drainase yang baik. Tanam rimpang dengan kedalaman sekitar 3 hingga 5 cm. Siram secukupnya, jangan sampai terlalu becek karena bisa menyebabkan busuk rimpang. Kencur menyukai tempat dengan sinar matahari tidak langsung atau agak teduh. Dalam waktu sekitar 8 hingga 10 bulan, rimpang sudah bisa dipanen ketika daun mulai menguning dan mengering. Dengan semua manfaat ini, kencur bukan sekadar bumbu dapur biasa. Ia adalah salah satu warisan herbal Nusantara yang punya potensi luar biasa untuk mendukung kesehatan tubuh secara alami. Namun tetap ingat, herbal bukan pengganti pengobatan medis utama untuk penyakit berat. Gunakan secara bijak, dalam dosis yang tepat, dan bila perlu konsultasikan dengan tenaga kesehatan. Semoga setelah menonton video ini, Anda jadi lebih mengenal kencur dan bisa memanfaatkannya secara tepat untuk kesehatan keluarga di rumah. Jika kamu ingin mengetahui lebih banyak khasiat dan manfaat dari tanaman obat herbal lainnya, silahkan klik playlist pengobatan herbal alami di channel ini. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, share, dan subscribe channel Health is Important. See you on the next video.